Комиын кольӧм во йӧзӧдісны газет-журналлысь 1200 номер. Тайӧ 6,5 сюрс полоса. Кывкӧртӧдъяс йылысь висьталіс лыдпаса сӧвмӧдӧм, связь да йӧзкӧд йитӧд министр Антон Слободянюк. Ведомстволӧн коллегия дырйи Россияса печатьлӧн лун водзын журналист, редактор да мукӧд уджалысьяслы сеталісны аттьӧалана письмӧяс. Республикаса заслужитӧм уджалысьлысь ним сетісны «Коми му» газетса редакторлы. Йӧзӧдан торыслы кольӧм во тырис 105 во. Когда появился интернет, начали говорить, зачем нам печатная пресса, если есть. Кор олӧмӧ воис ӧтуввез, кутісны шуны, мыйла колӧ печатья пресса, кор ставсӧ позьӧ тӧдмавны ӧтуввезйысь. Но коли кад, и ми аддзам, мый окота киын кутыштны газет, журнал, кывны листбок дукъяс, и пыр коляс память на йылысь, код йылысь гижам. Заседание дырйи воӧмаяс вермисны сетны юалӧмъяс министрлы. Шуам, лоас-ӧ печатайтан продукция дасьтысьяслы канмусянь отсӧг, кыдзи позьӧ пырӧдчыны гранта конкурсъясӧ, содас-ӧ субсидия. Министр пасйис, мый кольӧм во республикаса журналистъяс унаысь вермисны регион да республикаса конкурсъясын. Некоторые наши газеты имеют более чем... Некымын газетлӧн эм матӧ 100 вося история. Тайӧ сетӧ позянлун юксьыны тӧдӧмлунъясӧн, туйдыны. Ставнас пасъя, котыръяс 2023-ӧд воын петкӧдлісны асьнысӧ бура, ёна зілисны. Став газетлӧн эм аскиа лун.